kuigi ole väga nii kohvipänn ja see igapäevane rutiinne tööpoisil. No, Hendrikene. No, tuleb peale või? Tuleb peale. Kolmenis. On ta vart. Ta läheb nagu nii sile. Ta läheb vahet radu. Kus trenni minna? Hakkame otsast peale. Aga sa matu tahtsid matu? Ma koge matu. Ma ei tea. Jah, treenin päev korgu aegu. Enne Assen MXON.